Со 56-й годехь, сентябрехь школе вахана, Соьлжа-Жимахь ши йоӀ хилла тхан. Нана а сернокислотный цех заводехь балхахь яра. Тхуна семья йоккха ю аьлла, трёхкомнатный квартирехь зал еллера. Важа шиъ молодожёнашна еллера. Цхьа нанайна заводехь обед бесплатно хилла. ТӀаккха цо жимахь ерг садикехь яра тхан. Тхо шиъ делкъана столовый дола олура тхо шинга. Сан столовый гена яцара, тхо чоь лахьаш га уьш. Тхо столовый дахчий, ас таро яра, компот малара. А вукху йишина сел жима вай диъ шо жима яра. Цунна и чорпа а лой, и а лой. Тхо шиъ цӀа догӀуш хилла, оха шиъ муъш ерг тхайн ненан обед. Вайнаха нанайна чӀогӀа гӀо дина. Гергара волчо, вочо чармой бара цигахь, шотой бара. Цхьа сайн тӀаме хала дов бохуш, зав пекарни вара. Это йоккха должность яра. Дика стаг вара, Дала гечдойла цунна. Цо дама дойтура, къайлаха шекар дойтура галай. И дора. Наха шайн ерг чӀогӀа хьожуш бара. Вовшийн массо а хьожуш вара. Хьаша да вечи, хьенех, ахьа хӀун дийр оцу хьешана олий, чӀогӀа са а гаттора массара а. Дера селхана хьаша веана, хӀу иша шекар чай мала дӀа ма вахийтира, чӀогӀа дика гӀуллакх хила а волуш. И Селим Солтас дуьйцура, Ӏамир Ӏелас дуьйцура вайн баккхийчу наха. И хьаша а чӀогӀа лоруш ма хилла вай. Хьаша лоруш хилла, везаш хилла. Вайн гӀиллакхаш ма уже казакаша а дӀаэца доладелира. Школехь казакаш, нахчий, тхан школа русская яра. Сехьа казахский яра. Со дуьххьара дӀавоьдуш первый классе казахский вахара. Юха нана заводехь квартира елчи, тхо лакхахь уже хьаладоьлчи, со уже второй класс гӀазкхийн школе вахара. Уже казаки мотт хаьара суна. ХӀинца бицбелла суна, но со де ца валло, хӀинца а хаьа суна. Нахана вовшийн нахчий арахь вайн ма хаьара гӀо деш бу-кх, миччахь хенахь велахь, милла велахь. Детдомера хӀинца суна хууш, сан хенара стаг цигахь дӀавелла кхаьъна дац суна. Школе йоӀарий дӀаюхуш бара, сан хенарнаш бара, тхан классехь бара нахчий йоӀарий, кегий долуш оха дарц хилахь, шийла хилахь, дола а дора оцу йоӀарий, дӀа а буьгура, хьа а буьгура, вукхаьрга забарш а ца йойтура, я цхьаьннега вист ца валойтура. И денал нахчий жимчохь дина, жимчохь дина долуш дара. Ваша воцчунна ваша вара. Дукха нах бу-кх вайн бийца а буьйцуш, и кегий бераш хьа а гулдой, да-нана доцуш, кхин а бой, маре а бохуьйтий, шен доьзал санна лелай. Хьуна вуьйш волу Ӏамир Ӏелас шен йишин кӀант детдоме дӀавуьгуш, шен хан жима йина ша, дегӀан жима волу дела, шен хан жима йина, цунна ницкъ ца бай, цига дӀа а вахана, оцу детдомехь и нахчий кӀезиг хилла, де а ца хилла вайн нехан. Ӏамир Ӏела чӀогӀа шен хан воккха хилар тера шен, оцу детдомехь шен хьаким а хилла. И нахчийн бераш лардина, кхаба а кхаьбна юха шайн, шен гергара нах карийча, и бераш а эцна, массо шен баккхий вежарий болуш дӀаваханера. Иштта денал долуш вара Ӏамир Ӏела чӀогӀа. Вайн дена 56-й годехь разрешение еллера. ТӀаккха тхайн центре цӀенош дара вайн. Уьш дохка а доьхкина, тхо тхан ненан нана йолуш ваха даханера. Тхо и 6 августа, 6-го йина йоӀ яра вай. 56-й годехь. Оцу соьл хьалха, сан хенара 50-й годера йоӀ цомгуш хилла, еллера оцу дийнахь. Тхан хӀуманаш контейнерчу уже дӀатесна хиллера. Оцу дийнахь вайн да лецира. И нанас и йоӀ га а ца гина цунна валара, и йоӀ 76-й годехь 20 шо долуш елира вайн, цомгуш хилла. Доьзалхочух йолуш елира. Школе и цхьа хӀума а дуьйцу хьуна, дуьйцу ас. И хӀума цхьамма а нане аьлла-кх, дика, мегаш йолу хӀума йохкина Актюбинскехь. Ну, ахь хӀуманаш йисина бац цигахь. Хьо цига яхчи, ахь дехар дичи, хьуна хьан яла а там бара аьлла. ТӀаккха мотт хууш кӀезиг хилла, цхьа а ван ца ваьхьна кхуьнца. Бичала Ӏалавди бохуш хилла, Шуьйтара Барзира а волуш. Ша вогӀур ву-кх хьоьца аьлла. ДӀавечу областной военный прокурор хилла. Цо чӀогӀа чов хайра бах Ӏалавди. Хьо муха веана, хӀокху бандиткан хьалха а яьлла веана? Хьо мила ву кхеран аьлла? Хьо гергара ву аьлла. Ша гергара вацара, кхуьнан бераш дара школе даха дезаш. Цунна веана вара ша аьлча, гӀах аьлла гӀазкхи хийцавелира бахара. ХӀан, берийн дуьхьа веана ву хьо? Бераш ду школе дахийта дезаш аьлла. Оцу дийнахь нанайн йисина хӀуманаш схьа а елла, цхьа пилош еха а йолуш, цхьа пальтонаш яра, и йохка а йохкина цо суна, форма хилара, тхан первый классе воьдуш, и форма а эцна со школе вахийтира нанас, оцу Ӏалавдех и беркат делира. Вовшийн чӀогӀа хьожуш бара-кх нохчий, хьожуш бара. Ткъа тхо, нана заводехь яра, цунна пенсеха, вредный цехехь, цхьа шой, цхьа бутт, ялх бутт олура цо бисчи. Цигахь балахьара тхо 62-й годехь, тхан девешо а, тхан ненан цӀа далийра тхо. А нана шен вредность езаш яра пенсех. А вукхарна ша цигахь йиц ца лаьара, йитийла а дац, жима зуда яра. Юха тхан деваша хӀора шарахь дӀавогӀуш, схьавогӀуш, къахьоьгуш вара шен, баккхий семья Казахстанехь мацалла бала а белла. Цул тӀаьхьа ялийна зудчун доьзал, хӀинца а болуш бу уьш массо. Кегийна доьзал болуш, цунах хала дара-кх, хӀинца санна керахь хӀума ма яцара цхьанна а. Тхан ненан нана а хьайогӀуш, дӀайоьдуш, къахьоьгуш, тхо иштта цӀа далийна, нана лесхозе балха яхара, со 62-й годехь шестой классе Эльсинджер школе вахара хӀетахь, восьмилетка яра. Юха 67-й годехь средний йина, первый выпуск юкъахь хилла со. Юха 68-й арме вахара со. Со Казахстанехь вина ву. Тхан да жимачохь лаца а лаьцна, тхан нанас кхиийна ду, кхоъ дара тхан. Со а, ши йоӀ жима яра, и шиъ тӀаьхьа елира тхан. Сернокислотный цехехь балхахь яра. Тхан чохь буьйцуш вай нохчийн мотт бара. Арахь вай нохчий вовшахкхетчахь, цхьа дош я казакийн маттахь, я гӀазкхийн маттахь дуьйцуш дацара. Кегийнаш болчохь баккхийчара муххале а ца буьйцура и. Тхуна биц ца балайта, Ӏама а Ӏамайта, беза а безайта. Иштта хьал дара. Сан даьнда цигахь велла ву. Тхан девежарий бераш, дешичой бераш, массо а Казахстанехь мацалла белла бу. Иштта хало яьхна. Заводехь балхахь волчунна паёк луш хилла цара, иждивенцана хӀумма луш ца хилла. ТӀаккха деналла долуш нах хилла вайн цигахь, нохчий. Дийнна бежана хӀума лар а ца лора бах. Вайн Ӏуьллур Миндиев Ӏусман а хилла, Миндиев Муду а хилла, уьш армера цӀа баьхкина а хилла, Ӏусман а, Хуту а, сан да а цхьаьна 40-й годехь финский тӀам тӀе вахана а хилла, ший добровольно. ТӀаккха цигара 46-й годехь бераш демобилизоваться бина, вай нохчий бохуш фронтера сняться вина, вайн да разведчик волуш, вайн нанас боккха дашон седа а бара олура цуьнан, газет дара цо тӀеххьалца лелош. Лелош и газет дара цуьнан. Юха вай дохош дийнахь, вайн даьндега даийтина, армера вайна а даийтара, кхин дика леллачарна кехат. ХӀара кӀант волчун дена гӀо де аьлла кехат хилла, тӀаккха ведда вахана хӀокхо хьалхаваьлча, эпсарна гайтина и шен кехат. Вукхо этӀа а дина лаьттах доьллира бах, охьатесира бах и кехат. ТӀаккха хӀокхуьнан ши кӀант армехь хилла, тхан деваша 42-й вигина арме, хӀара 40-й годехь ша добровольно ваханера шена хан тӀе а тоьхна. Юха уьш Казахстанехь оцу Ӏалгахь беллера, каш долуш бац, цхьа хӀума йолуш бац и нах. Юха и деналла долуш вайн кегийчу наха бежана дийна лар а ца лора бах. Урс хьакхий. Казакаш бара бах, чӀогӀа гӀийлаш бара бах уьш. Ну, дан хӀума дацара бах. Меже хьа а яхьий, юха гӀийла болчарна екъа а йоькъий. Я, са хилла ечу юкъ хьакха олура бах. Ӏуьйранна чу комендант, уьш бахка бо массо а нохчаш чухула хьоьжура бах. Чу пӀелг хьоьгӀа, ни мяса, не ели олий, дӀабоьлхура бах. Начальник милицис вайн деваша дӀа а кхайкхина аьлла бара, шу жолгаш йоций, шу хьадалош чӀогӀа ирча дийций, дуьйцура шу. Шу маьӀ куйнаш, лекха куйнаш, маӀаш йолуш ду шу, нах бууш ду шу. ЧӀогӀа ирча дуьйцура бах. Юха вай нохчий бовза буьйлабелча, шен кхо-йиъ котам яра, и нохчаш ма лачкъийтахьара, алахьара цаьрга уьш лачкъехь, шен доьзална догӀа ма дацара, олий, Найденков бохуш, и начальник милиции, фамилия а дагайогӀу суна, цара гуттара а юьйцуш хилла дела. Вайн нахаца дика чӀогӀа, дика чекхвелира боху и гӀазкхи. Вайгахь долу хьал хууш, вай муьлш ду а хууш. ТӀаьхьа чу са дечу уже нохчийн бригадираш бохуьйтуш. Вайн да оцу заводе бригадир, чернорабочий вайтина хилла, йоккха должность хилла оцу хенахь. И начальник цеха гуттара а нохчаша ницкъ беш. Цуьнан йогӀуш йолу спецодежда, машен, сварщикийн форма, ботинкаш елча вайна ловзарга даха тӀеюху ма хилла. И луш ца хилла, саба гатлуш ца хилла. Ну, и противогаз, валенки, кхин ерг. ТӀаккха вайн дас вийнера и гӀазкхи. Цул тӀаьхьа уже паргӀато елира боху, но и ша дӀавайра-кх, цунна оцу расстрел елла. Уьш юха Газиев Хьамад бохуш хилла вайн юьртара цхьа накъост. Вовшах а кхетта, уьш гӀийлачу нахана гӀо а дийр ду шаьш, и а дийр ду аьлла, и негат долуш арабевлла а хилла уьш. И негат церан, Дала негат хилийта юха. Гуча а бевлла, Киргизехь хенаш а тоьхна, цхьаболчарна хенаш а тухуш, хӀокху кхаанна расстрел еш, Хьамадан заочно еш, иштта чекхдирзира и гӀуллакх. Кхин цхьа накъост хиллера церан, цара суьдехь лелийна деналла дийца ваьлла со. Председатель Верховного суда Киргизской ССР хилла цхьа киргизка. Как вам не стыдно, такие красивые молодые парни дали себя одурманить какому-то шарлатану, элира боху. И Дараев Дауд хьуна вуьйцуш хезна а там бу, гухо вара. ГӀазкхийн мотт хаза хууш вара, чӀогӀа хаза товш стаг вара. Если Газиев зашёл бы, если ты увидел, ты за него замуж вышла бы, аьлла хӀокхо, и процесс чекхъяллалц, и кхин йист ца хилира боху. Йо, да, оцу Даудна а расстрел ян лууш вара боху и прокурор. Ахь Дауде цхьа хӀума ма ала, ахь вийна стаг вац, шаьш тӀелоцур ду, ахь динарг, ну, ахь дина хӀума а дац аьлчи, Дауде оцу вопрос делира боху оцу прокурора. Дараев, если Габаев не застрелил бы Крамаренко, Погорелова, что бы вы сделали? Если Габаев не опередил бы меня на доли секунды, элира боху Дауд, у меня был же тот же Вальтер, я бы его застрелил бы. ТӀаккха вукхо шен тептар сел туьйхира боху. Граждане судьи, обуздайте этого молодца, примите к нему соответствующие меры. 15-м тухур долуш дара боху Даудан, 25 шо туьйхира боху. И 15 а даьккхина цӀа а веара. Иштта вай хьийзина-кх вайн кегий нах, вайн къам айдан гӀерташ, вай лардеш. Вайн цӀенош чохь суьйлий бара, юьртахь суьйлий бара, арахь бусалба а бара-кх уьш. Арахь орданаш дӀабуьйсанаш яхийтина наха цара, дӀа ца боьлхуш, дӀа ца боьлхуш. Юха вайн цӀа баьхкина болу кегий нах чӀогӀа хӀиттаьлла а хилла. Цара дийнахь ца буьтуш, уьш буьйсанна ца буьтуш, и сийна цӀе латтийнера боху цара. Иштта дӀабоьлхуш, дӀабоьлхуш. Вайн деваша олура, сан да цӀа веана хиллехь, цо и суьйлий сразу вуьйр вара олура, хӀокху кертахь иштта кхо цӀа хилла вайн дехий а долуш. И мегар вацара боху ша, шена чу а хаьана стаг. И хала дӀавахара боху, хӀокхара ахча а делла, юха ахчанаш а дохуш, юха вайга суданаш а дахийтуш, и суданаш царна дӀа а луш. Юха цу тӀе Шелара хьалабахкуьйтуш ма ца хилла. Эльсинджана хьуьлла Шелковский районехь цхьана меттиг елла хилла. Ну, вай цӀа гӀерташ хилла-кх, вайн даймохк хала белахь а, беза-кх хӀара. Тхо-м уже нохчийн гӀахь чу са диъанчу 62-хь цӀа даьхкина ду. Вайн свет яцара юьртахь, заводехь, лес, ой, хӀун олу цунах? Доккха яра леспромхоз. Цигахь свет яра 12-аллалц. 12-аллалц цига и дара тхо бераш. Иштта чӀогӀа догӀа дера элира Селим-Солтас, и суьйлий дӀабахча. ЧӀогӀа догӀа де элира, и тракторный, и тракаш дӀа а лоцуш, юьрт дӀацӀанъелира боху. ЧӀогӀа ирча боьха яра боху. Ара охьатуьйсура боху цара. Бежанаш вайн чохь дечиг кхош цхьана чохь бежанаш латтийнера цара вукху чохь. ЦӀена Ӏаш ца хилла-кх. Вай санна цӀена Ӏаш къам хир дац дукха. Европехь даже хир дац вай санна цӀена Ӏаш къам. И белхий боху хӀума чӀогӀа дара вайнехан. ХӀинца цхьаъ бен вацара со, кхана хьенех белхий бу хьуна. Суна-м уже хууш ма дара, тхан накъостий, тӀулг бан доьлхура, дечиг даккха доьлхура. Воккха стаг карахь ведар хилча, я диг хилча, дечиг доккхура, хье олура, тӀех ма вала, дечиг даккха. А муьлхха воккха стаг тӀаглас хьо школе воьдуш велахь, хьан вала, хьо ловла аьлча, сан йиш яц, сан ваха йиш яц, ала дезий ца хаьара даже. Вайн деваша олура, хьоьга цхьамма олий, цунна гучара дӀаваллалц вадий гӀо олура. Кхин хьо ваха ца лахь, сих. Сих. Хьайга цхьамма, хьайнех мичахь Ӏаш ваьлча, хьо пӀелгаш ма хьежабе, хьалха а вале, хьалха а вале, ваха а гӀой, гайта. ЦӀахь дӀаэр ду аьлла школехь, ванелча цӀахь дӀаэр ду. Учитело дов дича, учительна дуьхьал вистхуьлуш мила вара? Цхьа да вацара, хӀунда аьлча лорара, учитель мила ву хаьара, тӀаккха дика лелаш ма дацара тхо. Кхузахь завклуб волуш вара тхан цхьа гергара стаг, цунна хӀинца хьо санна телевидени еана, тхо ваххойш со мажина ма, хӀара воккха стаг вуй мажа лела, хӀара уггар вон лелаш волчу. Селхана тхан Гилане вахайш бохуш ву тхан да, цуьнан 87 кхаьчча, писатель, поэт волуш ву, хьуна вуьйцуш хилла там ву. Цигахь ладуьйгӀуш Ӏийра со, Гиланис ма алахьара суна. Вон лелаш ву аьлла. Чу диллина ма бу и мотт, вайн Дала хьабелла ма бу вайна. Кхин наноша, кхин мотт царна нанас казакийниг, гӀазкхийниг цхьатера ма буьйцура. И нохчийн мотт ларбора цара, ларбора. Ахь нийса аларг, юха нийса иштта ала вале, юха хьехар а дора. Вай мотт, вай генара дуьйна ларбеш хьан ма беана. Вай ма бийца, ма бийца бохуш хилча, армехь бийцина вай, массанхьа бийцина вай, трамвай чохь бийцина вай, баккхий зударш вахьа а ховший вовшахкхетта, синкъерамаш хилар, белхеш хилар, тӀаркъаш беш хилар, хьаьжкӀа йоккхуш хилар, вовшийн гулло и кегий бераш вовшах довзийта, тӀаккха ма бахара телевизор ца хилла, тоха телефон ца хилла, вовшах кхеташ меттиг и яра. Цигахь самукъадаккха хьайнех, вай хьалхалера и турпал хилла къонахий нах яздина хьагуш ма бацара вайн. Вайн наноша, вайн дайша хьабуьйцуш, хьайнех санна хила веза, хьайнех вара, минех вара бохуш, вайна хьадуьйцура цара, хьоьхура вайна массо а хӀума. ТӀаккха и жимачохь хьехнарг дагахь латта, диц ца ло. А вайн воккхачо аьлларг, хирт-пирт бакъ велахь, вацахь, чекхдала дезаш ма дара. Синкъерам хьаховш баккхий нах хуьлура. Кегийнаш цкъа а хьаховш нах бац суна дагахь. ТӀехьа лаьттара. Иштта кегий мехкарий ирахь лаьттара. ГӀахь баккхийнаш, йоӀарий хевшина хилар. Ба вист хила мегар дуй аьлча, бен вист хила а дацара, хьо вала аьлча бен, хелха вала а дацара, иштта ваттан магӀаршкахь, ахча делча хьо, очередан хьалха ваккхара хьо, и а дара лелош. Говрашца лелаш нах бара вай. Цара иштта бисинчу зударшна ахча а ца луш охара. ТӀаккха хьан таса хӀума яцахь, юлчо яхье лора. ЧӀогӀа хьожуш бара вай, бисинчаьрга а, муххале баккхийчаьрга а хьожуш бара. Асар дан йоӀарий лелара, школера тхо а дохуьйтура, гӀо дан иштта болчу нахана. Дечиг даккха а дохуьйтура, дечиг да а дохуьйтура, гулда а дохуьйтура. И дика долийна хӀума ма дара и, гӀазкхаша долийна школьная программа юкъахь и пионерская, важа и отрядаш, беран хӀума Ӏамош ма дара оцу хенахь. Беран гӀо де, гӀо де. Цхьа воккха стаг вара тхан эвла юкъахь Ӏаш. Тхо догӀуш шен дика оьцу чоьхьа волар кхин. Оха цхьаъ дагардан, тхайна цхьаъ дарна кхоьруш, шена гӀо ца деш, оха-м дечиг доккхура цунна, цо даккхийча, дукха кӀезиг даккхалаш дукха дагаш, зударш дагадо шуна олура цо. ГӀо чӀогӀа дара. Кхузахь цхьа висина цхьа воккха стаг вара, суьйлий дӀаваха хӀума йоцуш. Уже биснарш дӀа а бахана, кхузахь шен вала а лууш вара, элсинчу дика меттиг ю, кешнашкахь дика эвлаяаш, дика нах бу аьлча. Оцу Селим Салтас шофер хилла, цо СайтӀимига аьлла, вайшимма и суьйлий дӀавуьгур вара. Хьо шеца вахахьара. Вай дера вогӀур ву аьлла, ваханара шиъ. Ваха а вахана, шен дукха хан ялале, суьйлаш а оцу шайна дӀавеанчу суьйлича бежана а лачкъийна. Ша 13 шо юкъахь доккхуш, ша масийтта шо юкъахь доккхуш, шен бежана тӀекхойдина бацара шуна, нохчий бу шуна къонахий, аьлла бахара оцу воккхачу стага. Вай гӀийлачунна ницкъ бина дац вай, цхьана къомана я армехь, я балхахь, гӀазкхашна юкъахь, и сан жималла Массо а жимал гӀашкашех чекхъяьлла. Со Тюменская областехь болх бина, со Алтахь бина. Соьца дика бара, хӀунда аьлча соьгара а царна зулам ца долара, ас сайга дерг царна гӀо а дора. ХӀинца дӀабахана чкъор, и ларбан гӀерташ бу, школанчаш ю цара шаьш ахча луш, гӀазкхий, нохчийн мотт Ӏамош. Школанчаш йиллина цара. Европе. Европе. Шен-шен городехь. Шаьш болчохь. ТӀаккха хьажий вирдехь болуш, ера оршот лелош бу. Вовшах кхетча ма, Европера вовшах зуда ялош, вовшах кхета. Вовшийн гӀо а до, вовшийн хьажа а хьожу. Церан доьзалах гӀахь нохчий хила мега, но царна тӀе богӀуш берш уже вайн накъостий. Дала бойла царах. Вай са а туьйсу хилийта. Ну, хала гӀуллакх ду-кх. Вон хӀума чӀогӀа сиха Ӏема. Вайн чӀогӀа галъяьлла зама. Школехь, ший хӀокху школехь дешна дара тхо шиъ. Юха собрание долаьлча, цхьана а школе собрание даха ца доьдура, эхь хеташ. Бухахь берш хьан учительш бара. Вайн гӀиллакх чӀогӀа лардина вайн дайша, вайн наноша. Шел воккхачунна, жимма воккха велахь, гӀиллакх лелош. Вахь ца хууш, шен меттиг хууш ма. ТӀаккха беран бер нана йолчохь, да волчохь лулар бен а вац, куьг лаьцна я вайн лелла дац. Цхьа а бер лардина, хӀунда аьлча, вай да аьлча, нанас хьан дега дӀа а эр ду аьлча, цо сарралц ма алахьара, юха буьйсанна аьлча ца хилча дицлур дара бохуш, чекхдевлла ду-кх вай, да аьлча. Делахь, хала зама ю-кх хӀара хӀинца, эхь ма баххара, куьг лоций дӀайоьду. Нагахь корта а табо, селхана гӀалахь ду тхо. Ваххойшина зонтикаш йолу парк ю, цигахь хилла а вацара, чӀогӀа хаза меттиг ю. Ваххойшина вайн кегий нах бу, кегий зудабераш ду. Со царна тӀаьхьа шиъ дукха воккха стаг ву, со-м воккха а вац. ТӀехуш, шен кӀел дӀа шол хьажа а хьажий соьга, даже хьалагӀовтта. Ас цхьаьнга элира, хӀинца шуьца тхуна суна ца гӀаттахь, кхана шуна а гӀовттур дац шуна. И гӀиллакх ас ма баххара, вониг хьаэца чӀогӀа атта, вайн къоман хилла дац. Вайн къомах цецбовларг, гӀазкхи, как это один старик может решить любой трудный вопрос. Кто он у вас? Дерётся, бьёт он. Кхоьруш деш ду моьттура цара, вайн гӀиллакхца дерг. Жима воккхачо аьлларг жимачо дуьхьал ца гӀо, дуьхьал ца долуш лелча.